Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jumpa lagi dalam pertemuan bulanan ya. Sebulan sekali, Isnin pertama setiap bulan insyaallah. Tajuk sorotan yang mau dibincang berkenaan dengan petikan khutbah Jumat ya. Petikan khutbah Jumat yang lepas tentang mencintai akhirat. Dalam khutbah Jumat itu ada disorot hadis Rasulullah SAW, 7 golongan manusia yang selamat. Ini mau disorot nih, mau fokus di sini, mudah-mudahan ampit judulnya ya, mudah-mudahan. Hadis ini hadis riwayat Bukhari Muslim, hadis sahih ya, daripada Abi Hurairah, sahabat Nabi yang menceritakan hadis ini, Abu Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yadhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh al-imamul adil wa syabun nasha'a bi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi wa rajulun da'atuhu imra'atun zatu mansibin wa jamal faqala inni akhafullah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun zakarallaha khalian fa fadan ainah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maqal. 7 golongan pilihan Allah yang akan bernaung di bawah naungan Allah kelak di hari kiamat. Hari kiamat tu matahari di atas kepala, manusia berenang dalam air azab. Air ada yang sampai pinggang, ada yang sampai dada, ada yang sampai leher, ada yang sampai mulut, ada yang lemas. Orang yang lemas di dunia dengan keduniaan, lemas nanti di sana. Orang yang dirintangi keduniaan di dunia ini, lemas hidupnya, lemas nanti di sana. La ilaha illallah. Yang selamat 7 kategori manusia. Nomor 1, al-imamul adil, pemimpin yang adil, yang mengajak rakyatnya yang mengajak orang bawahnya ke jannah, yang menjauhkan rakyatnya dan orang bawahnya dari neraka. Adil, terasa keadilannya. Yang kedua, pemuda yang membesar dalam beribadat kepada Allah, anak yang taat dari kecil. Subhanallah. Dulu kita pernah dengar cerita seorang anak perempuan ya, seorang anak perempuan, anak pertama, baru umur 2 tahun, si Ala ini ayahnya eksiden. Subhanallah. Anak pertama baru umur 2 tahun, bapaknya bereksiden di jalan raya, di highway. Lalu bila dibawa ke hospital, didapati 95% sel otaknya rosak karena hempasan eksiden. Lalu dia koma. Maknanya anak ini macam tidak ada ayah lah. Si istri macam hidup sebatang kara. Tapi istri ini mendidik anaknya dengan misai. Katanya dari umur 7 tahun tidak tinggal sholat, tidak tinggal tahajud. Dari umur
7 tahun tak tinggal salat, tak tinggal tahajud, umur 10 tahun sudah hafal Quran. Berkat perjuangan ibu. Kenapa dia boleh bertahajud, mendidik anak untuk bertahajud? Karena mak bapaknya bertahajud. Atuk si alai ni sama neneknya tinggal di rumah, atuk, nenek, ibu. Orangnya bersemua tahajud. Tahajud bagi orang ahlul jannah sama dengan sembahyang fardu. Tahajud bagi ahlul jannah sama dengan sembahyang fardu. Orang ahlul jannah di malam hari dia pikir, macam mana saya nak tahajud, jam berapa saya nak bangun nanti, jam 3, 3:30, jam 4. Nanti kita akan lihat ayat-ayatnya tentang tahajud. Lalu anak kecil ini umur 10 tahun sudah hafal Quran. Bila sudah berumur 17 tahun, dah dewasa, dah matang, dia cakap sama babunya, sama ibunya, dia akan pergi ke hospital, nak mendoakan bapaknya. Lalu kata si ibu, jangan tahlai, katanya, tak usahlah. Macam ibu tak confident, anda yakin bah. Kata si anak ni, cuba dulu mah, katanya. Dilihat ibunya, anaknya ini keras semangatnya, kuat semangatnya, bah, agatah, katanya, cobalah. Pergi dia ke hospital, berdoa dari pukul 1:30, pukul 2 sampai subuh. Subhanallah. Dia ruqyah bapaknya dengan satu suratul Baqarah. Membaca Baqarah macam Fatihah saja baginya. Starting dia ruqyah bapaknya dengan suratul Baqarah. Kemudian dia berdoa. Doanya ini, doa menjadikan aras itu gempar. Malaikat di langit gempar mendengar doanya. Doanya didengar Allah. Bapaknya langsung duduk. 15 tahun koma, 15 tahun tidur, langsung duduk. Lalu dia bercakap, man anti wa maza taf'alina huna. Apa artinya, Imam? Man anti wa maza taf'alina huna? Siapa kau ni kan? Bahapa di sini? Imam bolehlah terjemah ya. Seorang saja boleh. Ada yang lain kah? Ada. Man anti wa maza taf'alina huna? Who are you? What are you doing? Sekali anak tadi, betulkah ini bapak saya cakap? Jangan-jangan saya mimpi. Sekali diulangnya lagi, man anti? Kamu ini siapa? Wa maza taf'alina huna? Ngapain di sini? Bah, dia bangkit, bapak saya sudah sehat. Dia nak rangkul bapaknya, nak peluk. Haramun alaik, ittaqillah, haram. Ittaqillah. Takutlah kepada Allah, ini haram ini. Kata saya tadi, bukan haram pak, halal. Saya ini anak bapak. Bapak tinggalkan saya dulu umur 2 tahun. Bapak sudah terbaring di hospital 15 tahun. Sekarang saya sudah 17 pak. Bapak tidak kenal saya Asma. Nangis bapaknya. Inilah anak yang membesar dalam beribadat kepada Allah. Pemuda di sini bukan lelaki saja, pemudi juga ya. Dalam hadis ini memang dicakap syabun, rajulun dicakap, tapi including bini-bini juga, perempuan juga. Inilah dia. Ada lagi cerita satu. Ini umur 70 tahun bini-bini ya. Ada lagi si anak lelaki umur 17 tahun, tingkatan 5. Tingkatan 5 sains. Bukan syariah, bukan usuluddin, bukan tahfiz. Sains. Tapi anak lelaki ini, Saleh ini, subhanallah, tidak pernah tinggal sholat berjamaah.
Tidak pernah tinggal tahajud. Selesa kalau pegang Quran, kalau baca Quran. Risau kalau pegang Samsung. Kalau pegang ini risau dia. Kalau pegang Quran happy dia. Lalu dia sakit, ajalnya pendek, usianya pendek, ajalnya sudah mau sampai. Waktu dia dibawa ke hospital oleh ayah dan ibunya, ibunya menangis. Anak emas, anak yang tak pernah tinggal tahajud, tak pernah tinggal Quran, tak pernah tinggal salat berjamaah, mau meninggal, menangis emaknya. Apa dia cakap? Emak, tak usah menangislah mak, saya jelas akan meninggal sebentar lagi. Saya sudah tercium bau surga. Inni syamamtu raihatal jannah. Saya sudah tercium bau surga. Dalam perjalanan ke hospital, sampai ke hospital, dia memang kritikal sebenarnya. Dia dimasukkan langsung ke ICU. Dicakap sama dokter di ICU, dokter, la tut'ib nafsak fa inni rahil. Dokter, tak usah penat-penatlah, saya ini jelas akan mati, saya jelas akan meninggal dunia. Satu saja permintaan saya, katanya, tolong panggil ibu saya ke sini dengan ayah, saya ingin pamitan, ingin mengucapkan selamat tinggal, selamat berpisah. Dipanggillah bapak dan ibunya. Bila bapak ibunya sudah ada di ICU, dicakaplah, minta maaflah, minta izinlah ayah, ibu, maafkan saya akan menghadap Allah. Lalu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dengan jelas dan terang didengar oleh dokter, didengar oleh ayah dan ibunya. Kemudian dia pun meninggal. Begitu orang mendidik anak. Subhanallah. Itulah nomor 2 nih ya. Syabun, pemuda, nasya'a bi'ibadatillah, membesar dalam beribadat kepada Allah. Orang-orang seperti ini kalau dikasih media genggaman, berpikir dia nak pegang. Ada satu lagi cerita, anak tidak sampai 9 tahun umurnya, bini-bini, perempuan. Tengok ya, anak umur di bawah 10 tahun, 9 ke 10 tahun, dia baru balik sekolah tengah hari, sampai di rumah dia buat homework, tidak ada rehat. Sesudah buat homework, dia ambil sejadah, bentang sejadah, ambil Quran, dia mengaji. Kemudian bapaknya kasihan tengok, lai, ngalih je katanya, baru balik sekolah dah buat homework, ngaji lagi katanya. Rehatlah sekejap, mainlah dengan kawan-kawanmu sekejap. Kata si ayah. Apa dia cakap? Sadiqi Rabbi, sadiqi Qur'ani. Temanku Allah, temanku Quran. Subhanallah. Sadiqi Rabbi, temanku Allah. Sadiqi Qur'ani, temanku Quran. Bila dia pegang Quran ini, dia macam relax pak. Kepenatannya hilang pak. Dia bertemankan Al-Quran. Subhanallah. Semua cerita yang disebut ini ada ditulis ya, ada di share. Nanti boleh share insyaAllah. Itulah nomor 2 ya. Nomor 2, syabun nasya'a bi'ibadatillah. Jadi kita sekarang giliran cucu lah ya, giliran anak, giliran cicit. Cobalah tren cicit untuk taat kepada Allah, cucu, anak. Jangan sejarah berulang. Kalau saya dulu waktu saya muda hanyut, hilang saya, tak nampak jalan ke masjid, tak nampak Al-Quran. Saya baru nampak jalan ke masjid baru 2-3 tahun belakangan ini. Dulu tak nampak jalan ke masjid, entah di mana dia. Sekarang giliran anak dan cucu macam mana? Mana anak-anak di masjid? La ilaha illallah. Amba pernah tinggal di community ya. Community mungkin ya dalam 40% penduduk itu ke masjid pak. Muslimin, muslimat, anak-anak ke masjid.
Subhanallah. Dan duduk teratur, bukan membuat kebisingan ya di masjid. Subhanallah. Baik, kita lihat poin nomor 3. Nomor 3 apa di sini? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Mukmin yang hatinya terpaut di masjid. Alhamdulillah. Di bawahnya ada doa. Dulu sudah pernah juga dikasih agar hati kita tuh cinta masjid, bah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Ya Allah, jadikanlah kami ini mereka yang mencintai rumahmu sampai ke penghujung usia, anak cucu juga ya Allah. Kalau diri ke masjid, anak cucu tidak ke masjid, masalah. Mungkin bukanlah setiap waktu dibawa ya, tapi adalah. Contohnya hari Ahad, hari Jumat, hari cuti. Tapi kalau pergi ke masjid belia tak ada, anak-anak tak ada, itu masalah. Orang yang meninggal dunia, anak cucu tidak dididik ke masjid, di mana mereka kalau orang itu salah didik, ditinggalkannya ahli keluarga, anak cucu yang tidak ada hatinya di masjid, patutnya qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Ini tidak ada, dikhawatiri nanti bila orang itu meninggal, anak cucu tidak ke masjid, hidupnya lengah dan lalai, dikhawatiri orang itu meninggal, dosanya hidup. Kalau anak cucu dididik cinta masjid, bila saya meninggal anak cucu saya dididik cinta masjid, insya Allah orang yang meninggal pahalanya hidup mengalir. Dia kena buat wasiat sama anak-anaknya, anak nanti diwasiatkan lagi kepada anaknya, begitulah seterusnya. Subhanallah. Baik ya. Nomor 4. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua sahabat mukmin yang saling mencintai di jalan Allah, berhimpun dan berpisah karena Allah, berjumpa di masjid. Kata Imam Hasan Basri, ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina, katanya. Kata Imam Hasan Basri rahimahullah, sahabat seiman, sahabat se-Islam lebih kita cintai daripada ahli keluarga sendiri, katanya. Ini Imam Hasan Basri yang cakap ya. Imam Hasan Basri rahimahullah berpesan, ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina, katanya. Saudara seiman. Adakah saudaranya seiman? Bila dia jumpa, terasa karan imannya naik ataupun berubah. Bila jumpa dengan sahabat itu, teringat Allah. Bila jumpa dengan sahabat itu, teringat alam kubur, teringat akhirat, teringat neraka. Karena nanti di akhirat, sahabat seiman, bila dia masuk surga, dia akan cari kawannya. Ada ayatnya nanti. Sahabat seiman, bila dia masuk surga, dia akan cari kawannya. Pernahkah kita bila berjumpa dengan kawan itu, oh ini akan mencari saya nanti di sana nih. Kalau saya tidak mencari dia, dia akan mencari saya. Maka Imam Hasan Basri mengatakan, ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina. Saudara kita seiman lebih kita sayangi, lebih kita cintai daripada ahli keluarga sendiri. Kenapa? Ahli keluarga kadang bila duduk dengan istri, duduk dengan keluarga, yang ingat duit saja, tidak ingat Quran, tidak ingat akan mati. Kalau jumpa dengan kawan, ingat Quran, ingat kubur, ingat nak mati. Subhanallah. Inilah dua sahabat mukmin yang saling mencintai di jalan Allah, berhimpun dan berpisah karena Allah. Kalau kawannya tidak datang ke masjid, ditanya, Haji di mana tadi? Haji ini pula tidak marah kalau ditanya, tidak sesak dia, syukur dia. Pernahkah kawan kita menanya kalau kita tidak datang ke masjid, lalu dia tanya, subhanallah.
Ambassador itu pernah sembahyang di Jerudong ya, di Masjid Jerudong. Lepas Isya masih ada orang duduk, belum keluar semuanya. Dia duduk baca Quran. Ya tambah agak dia bah. Aji, kenapa Aji baca Quran? Kan nggak baru sholat. Orang-orang dah balik rumah semuanya. Aji baca Quran. Kenapa baca Quran? Tengok muanya bisa ya bah. Kalau ditanya tidak akan marah dia positif thinkingnya tinggi. Betul Ustadz katanya, betul tadi kita sudah sholat maghrib, isya berjamaah, sudah ada tazkirah lepas maghrib. Saya baca Quran karena saya risau ada tak nilai sholat isya saya tadi pada sisi Allah. Kalau ada kelemahannya, kekurangannya, saya mau tutupi kelemahan Quran itu dengan kelemahan sholat. Kalau sholat saya itu kurang atau cacat, cedera atau macam mana, ada kelemahannya, ada kekurangannya, saya nak top up Quran yang ada cacat itu dengan sholat yang ada kekurangan itu dengan Quran. Bacaan Quran ini saya akan niatkan untuk menutup kekurangan sholat tadi. Orang yang sholat, lepas sholat dia tenang, tak risau, itu tidak betul. Tengok ayat dalam surah Al-Mu'minun. Yang betul, orang yang beribadat, lepas dia beribadat, dia risau. Itu yang betul. Tengok ayat dalam surah Al-Mu'minun ya. Kalau lepas dia sholat, dia tenang, dianggapnya setelah selesai, belum lagi selesai sebenarnya. Tengok ayat dalam surah Al-Mu'minun. Dalam Quran ada surah apa? Al-Mu'minun. Halaman 346. Tengok di sini. Ayat 60-61. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah. Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Sadaqallahu azim. Siti Aisyah, istri Rasulullah SAW, pernah baca ayat ini. Dia macam tidak jelas maksud ayat ini. Ditanyanya, ya Rasulullah, ini adakah maksudnya orang yang dia mencuri kemudian dia takut kepada Allah? Bukan ya Aisyah, kata Rasulullah. Ini orang yang ibadatnya excellent, mantap, tapi lepas dia beribadat dia risau, takut ada masalah ibadatnya tadi. Walladzina yu'tuna ma atau, orang yang melakukan ibadat yang diperintahkan. Wa qulubuhum wajilah, hatinya merasa takut, cemas. Macam orang tadi bila ditanya, kenapa Aji baca Quran? Kan kita baru salat, kawan-kawan semua dah pulang. Kenapa Haji masih duduk di sini? Saya risau tadi, solat saya takut tak ada nilai pada sisi Allah. Saya ingin menutupi kelemahan, kekurangan solat tadi dengan Quran. Begitulah sahabat zaman dulu. Tapi dulu belum ada Quran seperti sekarang. Dulu Quran belum dicetak. Sama Rasulullah, mereka balik rumah baca Quran. Rasulullah memantau dari rumah ke rumah, dari simpang ke simpang, lorong ke lorong. Rasulullah berjalan di malam hari melihat apa kerja sahabat. Rumah ini baca Quran, rumah ini baca Quran, rumah ini baca Quran. Besok Rasulullah akan bercerita sama sahabatnya, tadi malam saya lalu di dekat rumahmu, saya dengar kamu baca surah sekian-sekian. Iya kan? Oh, katanya. Oh, kalau saya tahu Rasulullah sedang memantau bacaan saya baca best tuh. Tadi malam saya baca biasa-biasa saja. Pernah Rasulullah lalu di samping rumah seorang muslimah warga emas membaca satu ayat berulang kali, ratusan kali. Ayat yang dibacanya, hal ataka hadisul ghasyiyah. Itu saja diulang-ulangnya. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Nangis dia, berdoa dia, menangis berdoa, menangis berdoa. Ini salah satu kaedah baca Quran, membaca dengan tangisan dan diiringi dengan doa. Baca Quran bukan bacaan bertajwid saja, menyingkap maknanya saja, menghayati makna yang tersirat di balik yang tersurat. Kemudian mencajing hati dengan bacaan
solat tadi, dengan bacaan Quran tadi, kalau boleh sambil menangis, kata ulama. Imam Nawawi pun dalam kitab At-Tibyan, At-Tibyan ini tentang etika baca Quran, menangislah waktu baca Quran katanya. Kalau kamu tak menangis, menangislah pasal tak menangis. Kenapa orang baca Quran menangis? Kenapa kamu tak menangis? Tangisilah dirimu yang tidak mau menangis itu, katanya. Nanti akan menangis tuh. Subhanallah, subhanallah. Begitulah ya, sahabat mukmin yang saling mencintai, bila dia berjumpa, naik semangatnya, hidup motivasinya. Kalau berjumpa dengan orang itu, bila cakap dengan dia, dengan cakapnya tidak tentu selahau, jangan tah. Ada dulu jumpa jemaah satu masjid, Ustaz katanya, jemaah kita tu katanya sembahyang berjemaah tidak tinggal, tapi benda-benda yang tidak bisa di forward juga katanya. Macam mana tu Ustaz katanya? Bila berjumpa, cakapnya tidak ada nilai, tidak ada kualiti, cakapnya sampah sarap. La ilaha illallah. Cakap ini ya, kata ulama, dia ada yang berupa makanan, ada yang berupa penyakit, ada yang berupa racun. Cakap nih, percakapan manusia dengan manusia, ada yang berupa makanan, itu percakapan yang mencajing iman, percakapan yang menyedarkan, menambahkan takut kepada Allah. Ada yang macam penyakit, bila dengar percakapannya, hati kesakit menderita. Ada yang macam racun. Begitulah kata ulama ya. Sahabat itu juga begitu katanya. Sahabat ada yang ibarat makanan. Ini dipelajari dalam kitab Turos ya. Kitab Turos yang dipelajari di Kupu SB untuk orang awam. Tak tahulah ada wakil daripada masjid Sungai Akar ni. Kalau masjid Pulai ada wakilnya, Masjid Solihin ada. Program belajar kitab Turos untuk orang awam terbuka ya. Dalam kitab Turos itu dicakap apa? Teman itu ada ketiga kategori. Ada yang seperti makanan, kita mesti berjumpa dengan dia. Kalau tak berjumpa, tak sedap. Makanan, kalau tak makan, tentu badan tak sedap. Ada yang orang itu ibarat ubat katanya. Ubat bukan tiap hari perlu berubat, mungkin seminggu sekali, sebulan sekali. Kemarin ada kawan pergi benjek dia tak terasa benjek dan tak ada kesannya. Bila sahabatnya tanya kenapa, saya sebelum benjek, semasa benjek saya pegang tasbih, saya berzikir, sementara menunggu giliran di sana sampai dia selesai benjek, dia dapat bertasbih 1000 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia bukan pegang handphone, main Facebook, main WhatsApp. Orang yang pegang handphone tu ya, kecuali kalau ada Quran dalam handphone, berarti ya Allah saya cukuplah pegang handphone, saya tak payah pegang tasbih lah ya Allah, handphone pun dah cukup sama saya. Dicakap macam tu tu. Tapi yang bercakap apa? Reality. Bahasa Arabnya lisanul hal. Dalam Islam percakapan ini ada dua. Kita kena ingat ya. Percakapan ini ada dua. Ada bercakap dengan seperti saya bercakap sekarang, itu namanya lisanul maqal namanya. Bahasa lisan. Bahasa itu ada dua. Bahasa lisan ataupun tulisan satu, yang kedua bahasa lisanul hal. Bahasa reality. Dia yang penting handphone. Di masjid handphone, di rumah handphone, di mana dia hospital handphone, di mana handphone. Berarti dia bercakap dengan bahasa lisanul hal
Ya Allah, saya tidak perlu tasbih. Ya Allah, saya tidak perlu tasbih. Saya tidak perlu tasbih. Saya tidak perlu zikir. Saya perlu handphone saja. Tapi dia tak cakap. Tapi realitinya yang bercakap. Yang dikatakan lisanul hal. Kalau dia balik rumah, anak istri ada di rumah. Kalau dia pegang Quran, walaupun dia tak suruh istrinya baca Quran, tak suruh anak baca Quran, berarti lisanul hal dia bercakap, kamu bacalah Quran ini, nak. Kamu bacalah Quran ini, nak. Namanya apa? Lisanul hal. Lisanul hal. Bahasa perihal keadaan, bahasa reality, bahasa praktikal. Dia amalan dia bercakap, bacalah Quran ini, janganlah dirintangi dari Al-Quran oleh perkara-perkara yang lain. Subhanallah ya. Jadi jumpa kemarin kawan pergi benjek sebelah petang, tidak terasa dia benjek. Lepas benjek tidak ada apa-apa. Sakit tidak apa tidak. Orang tanya, saya demam, saya badan tak sedap katanya. Dia tidak ada. Karena dia sepanjang dia benjek itu, sebelum dan sesudahnya dia berzikir, dia bawa tasbih, dia beluris 1000 la ilaha illallah, la ilaha illallah, dengan niat supaya Allah menjaga dia. Subhanallah. Baik, nomor 5. Wa rajulun da'athum ra'atun zatu mansib wa jamal. Orang yang pernah digoda oleh si wanita yang berpangkat, mansib wa jamal, dan rupawan, diajak untuk berbuat yang tak betul, lalu dia menolak seraya berkata, inni akhafullah, I am sorry, saya takut kepada Allah. Itu nanti akan bernaung di bawah naungan Allah. Yang kelima, orang yang rajin bersedekah sehingga tangan kirinya tidak diketahui oleh tangan kanannya, ataupun tangan kirinya tidak diketahui apa yang dibelanjakan oleh tangan kanan. Artinya banyak sangat bersedekah, Pak. Sedekah secara tersembunyi. Yang terakhir, nomor 7, mukmin yang berzikir kepada Allah saat bersendirian, lalu air matanya derai berlinang. Bila dia balik rumah nanti dia baca Quran, nangis dia. Ya Allah, berapa lama lagi aku duduk di rumah ini, ya Allah? Nanti aku akan diantar ke tempat yang gelap, ya Allah. Macam manalah keadaanku di sana? Kalau aku tidak pegang Quran, ya Allah, apalah akan jadi temanku nanti di sana, ya Allah? Adakah aku bertemankan media genggaman nanti di sana, ya Allah? Nangis dia. Dia tidur awal, dia bangun awal, di ujung malam dia menangis lagi, ya Allah, sekarang saya masih hidup dengan anak istri. Bagi yang masih ada pasangan lah ya, nanti kami akan diambil satu persatu. Entah saya duluan diambil, entah istri saya, entah anak. Dipikir-pikirkannya, lalu minta ampun, minta maaf kepada Allah. Maafkanlah saya, Allah, maafkanlah kami. Beristighfar dia, berdoa dia. Kami ingin kubur kami nanti menjadi taman surga, ya Allah. Kami ingin satu rumpun keluarga, kubur kami nanti menjadi taman surgamu, ya Allah. Dia menangis sehingga katanya di sini air matanya derai berlinang. Orang ini akan dinaungi nanti di bawah naungan Allah. Jadi di antara yang 7 ini ya, ada 7 semuanya. Di antara yang 7 ini, 4 boleh jadi milik setiap orang. Pertama, mencintai rumah Allah. Maka ada doanya di bawah ya. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Ya Allah, jadikanlah saya ini orang yang mencintai rumahmu sampai ke penghujung usia. Dia berniat nak datang ke masjid sampai di hari dia meninggal, berjanji dengan Allah. Ya tah, banyak kisah yang indah nih ya. Ada seorang sahabat dulu kerja di Brunei 15 tahun. Kami sama-sama belajar di Arab. Dia kerja di Brunei 15 tahun, tapi selama dia kerja di Brunei boleh dikatakan tidak miss salat berjamaah, tidak miss salat tahajud, tidak miss salat duha, dan dia selesa kalau dia pegang Quran.
dia tidak selesa kalau dia memegang media genggaman. Lalu dia meninggal tak ada sakit. Dia meninggal di masjid sesudah sembahyang subuh. Kontraknya sudah habis, dia balik ke negerinya, dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Subhanallah. Kebetulan ada kawan hantar mesej, Pak. Ustaz katanya, sahabat kita fulan bin fulan meninggal. Amba tanya macam mana cerita meninggalnya. Katanya meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Patutlah amba cakap, dia dulu rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya terpaut di masjid. Dalam hadis sahih, dalam hadis Imam Tirmizi ada dikatakan orang yang mencintai masjid asya bi khair mata bi khair, hidup matinya akan dijaga Allah. Subhanallah ya. Ada dulu kawan sepejabat orang Brunei, kawan sepejabat, dia cikgu bahasa Melayu, bukan cikgu agama. Dia memang jaga tutur katanya. Dia tak mau cakap yang orang lain cakap. Dia jaga mulutnya. Kalau ada space masa kosong di pejabat, dia akan pegang Quran. Kalau ada peluang nak pergi masjid, dia akan ke masjid. Subhanallah. Dia meninggal, di hari dia meninggal tengah hari, paginya dia sembahyang di masjid yang terdekat dengan rumahnya, Masjid Sungai Kebun. Niatnya lepas salat subuh, nanti zuhur saya akan datang lagi ya Allah ke rumahmu. Maka sebelum tengah hari menjelang waktu zuhur, dia tidur sejenak, mungkin 10 menit, 15 menit, tidur qailulah. Disitulah ruhnya diambil. Artinya dia meninggal dalam tidur ibadat, karena sebelum tidur dia berniat nak salat di awal waktu di rumah Allah. Kalau orang tu tidur di malam hari dengan niat nak tahajud, bangun pukul 3, pukul 3:30, pukul 4, tidurnya ibadat. Tidurnya dikira ibadat, ada nilainya tinggi. Begitulah ya. Nomor 2 tadi mencintai sesama mukmin, khasnya sesama pencinta rumah Allah, ahlul masjid ya, ahlul masjid. Yang ketiga menjadi orang yang dermawan. Yang keempat menangisi dosa. Jadi ada doa juga di sini, doa pertama ini doa agar kita tergolong dalam 7 golongan yang bernaung di bawah naungan Allah. Doanya, Allahumma ja'alna mimman tuzillu yauma la zilla illa zilluk. Ya Allah, jadikanlah kami ini jemaah Masjid Sungai Karni termasuk hamba-Mu yang bernaung di bawah naungan-Mu kelak pada hari kiamat. Ayo kita baca sama-sama. Allahumma ja'alna mimman tuzilluhum yawma la zilla illa zilluk. Allahumma ja'alna mimman tuzilluhum yawma la zilla illa zilluk. Allahumma ja'alna mimman tuzilluhum yawma la zilla illa zilluk. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatta al-mamat. Banina wa afadah. Inilah dia ya, bila amba dengar khutbah Jumat menyorot hadis ni, jadi kita kena murajaah, kena ulang kaji ya. Nanti boleh disemak di teks khutbah Jumat, sama ada di Pelita Brunei ataupun di online juga ada tuh ya khutbah Jumat. Simak di sana 7 golongan hamba mukmin yang akan bernaung, yang akan selamat nanti dari kemudian. Mudah-mudahan kita tergolong di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa dhina wa da'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah.
دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم الأحياء منا والأموات. اللهم ارحم الأحياء منا والأموات. اللهم ارحم الأحياء منا والأموات وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران. وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا موجب السائلين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير وإنك بالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا منكم. Study.